Dios bendiga su palabra obviamente. Sing this place. I can tene coraje awe mainta. No tene miedo. The Spirit is moving in this place. Awe mainta mi sa kende enfrentando un ehérsito. Tu viene enfrentando un ehérsito di contratiempo. Enfrentando luchanan. Un situashon ku nunka bo a antisipá i bo a spera. Ata bo ta deal ku doló, ku tristesa, ku engaño, ku enfin mi sa kiko ta. Anto, tur hende ku ta na punto di entregá, ata bo ta lucha ku depreshon, ku soledat, ku un situashon finansiero difísil i bo tin miedu di ki futuro ta bisa. Anto, hemeinta, algu ki bisa bo, no tene miedu. Sea fuerte i tene kurashi. Dios becha su palabra awe mainta. Riba saluda bo awe mainta aki, pero un biaha mas pa tur ku awe mainta mester di un palabra. Señor ke ministra na bo awe mainta. Awe no duda pa hende dos tur hende ku mester di fortalesa. Mester di un palabra enkurashamentu awe mainta den bo lucha. Den un situashon ferfel awe mainta Señor ke bisa bo. Sea fuerte i tene kurashi. Ma mira bo mannan a kuminsá baha. Ma mira bo lágrimanan. Ma mira ku ya bo no ke sali mas p'e segundo round. Ma mira bo tira serbèta den rima, bo ta kasi di entregá. Bo ta sinti gana di bisa no mas pakiko bringa. Asina ki mes ta bon. Awe bo bisa bo tene kurashi, sea balente i sea fuerte. Pasobra Señor ta ku bo. Señor a bisa bo obviamente den tur e kosnan aki bo ta mas ku vensedor. Pero pa tur esnan ku a mester di un palabra enkurashamentu, sigurá ku bo ta den e sala ki krata di es ora. Sigurá ku obviamente tur hende den kualke lucha, kualke sirkunstansia, Cualkier tormenta den e área spiritual, bo lucha spiritual ta duro, manera apostel Pablo den Romanos shete. I bo tambe ta sklamando, Ami hende infelis, ken lo libra mi dje kurpo dje morto aki? Den un lucha tenas pa mantené e unidat di bo famia, bo yunan, bo pareha, enfin. Abo den lucha obviamente pa mantené kabes riba awa emoshonalmente, tantu traishon, tantu doló. Abo ka pasa den tantu kos i bida traumatisá bo i bo tin hopi doló. Abo mará na ataduranan, bisionan, tentashon ku tin bo alá e bou. Pero awe bo bisa, Señor, Señor, bo tin miedu, bo tin temor ku bo ta terminá derotá. O bo tin miedu dje enemigunan para bo dilanti. Bo mira e futuro, bo ta miedu i temor i horor. Awe Dios ke bisa bo, Tene kurashi i sea fuerte, pasobra mi ta ku bo. Si bo mester di un palabra bo e meinta, tur hende ku mester di un palabra bo ta bin sali bo e meinta bisando mi ta mas ku vensedor den tur e kosnan aki. Awe ta sali bisando den tur e kosnan aki mi ta mas. Dios ta bai kambia bo mindset awe mainta. E tin papia kosnan ku bo, afirma na bo ku e ta bai ta ku bo. I si e ta ku bo, ken por ta kontra bo? Pero ora si Dios papia e palabranan aki den bo kurason na bo, ruman, i den bo espiritu, no tin nada pa kibra bo. Asina mi ta tabata bai mei tur ku tin miedu, ku tin temor, ku tin den un lucha, den un bataya, ta mira kosnan na horizonte na bo miedu i temor. I bo ta sinti ku bo no por, bo tin miedu, batayanan bo dilanti, enemigu, sirkunstanshanan, kos ku ta kibra, ku bo ta sinti mi no por kontra nan, nan ta muchu mas fuerte ku mi, nan ta mihó armá ku bo, nan tin mihó abogado ku bo, nan tin mas fortales, nan tin mihó konekshon ku bo, nan tin mihó nètwèrk ku bo. I bo ta pensa, No, ken mi ta kontra nan? Pero e mente, si Dios ta pa bo, ken por ta kontra bo? Pero e mente wende bata un lucha kontra un malesa, un sirkunstansha, un malesa emoshonal, spiritual, di kualke ta. I bo ta sinti manera apòstel Pablo ku e malesa ta take over hand, komo si fuera e piká tin bo dominá i kontrolá. Awe Dios ke hasi bo liber. Awe ke bisa bo no tene miedu, tene kurashi, pasobra ora ami bin aden i mi tuma bo kaso i mi bisa bo mi ta bringa pa bo, mi ta batayá pa bo. Niun hende bo para bo dilanti, meskos ku mi ta ku Moises lo mi ta ku bo. O ruman, awe mainta lo bo eksperenshá kosnan grandi. Ki invitá bo awe mainta pa tur persona den kualke lucha bo mester di forsa renobá awe mainta, bin busk'é. Skucha bon, Ministerio Ora di Poder. Pasobra awe mainta Dios ke duna bo poder i forsa renobá. Kaya Kolonel Carwenkel number 30 na Radio Delta. Bo ta kere for di Jose of Maria Christian, kiwen ku awe mainta mester di un palabra ku lo duna bo fortalesa i forsa renobá. Nos ta warda bo awe mainta bin tempran pa bo partisipá dje alabansa tambe. So Dios ta fortifiká hende den alabansa. Nos ta mira hende den liberashon, haña forsa renobá. Nos mira kadenanan kibra, nos por a tende kadenanan kibra yera di alabansa. Biawemente ekspersha e presensha di Dios, di bèrdat. Bo sa ku no por yega si for di awor, pero bo situashon ta delikado. Bo ta enfrentando enemigunan, bo a miedu, bo a temor. Awe mi sa bin esun ku a bisa bo, den tur kos bo ta mas ku vensedor. Den tur e kosnan aki nos ta mas ku vensedor. Dios bendishoná bo awemente. E number di telefòn awemente ta ocho seis ocho, ochenta i ocho nobenta i no duda pa yama awemente. Abo den kalke lucha, kalke reto, kalke sirkunstansia i bo ta sinti ku bo ta na punto di entregá, punto di give up, punto di bisa no mas. Pero awe Dios ke revelá su mes na bo. Bo ta na punto di tira serbete den rim. Bo ta di bisa ta basta, mi ta kla ku e kos aki. Awe mei na but God. I Dios ta gusta e ora skur ei. E ta gusta e ora ora ta parse ku humanamente no tin salida. E ta gusta e ora di mas skur, ora bo hasi tur loke bo por i ta parse ku bo forsa a kaba. Ta Dios su ora favorito, awe mainta. Pues bin awe mainta pa tende su palabra di enkurashamentu i di fortalesa den e nòmber di Hesus. E numbernan di telefòn pa yama awe mainta no por yega si tres bia ocho sero un binti i yama number ocho seis ocho. 88 91 skibié i no duda pa yama bo e mainta. E riba dushi mainta aki, awe dia nuebe di novèmber aña binti binti, den nòmber dje úniko Dios berdadero, e úniko Dios, e gran Elohim, Yahweh, Jehovah, den tur su nòmbernan, Jesucristo nos Señor. Ora Dios ta manifestá, revelá Su mes den karni, bira nos Salbador. Bin komo ofrenda pa piká i komo pago pa piká, i bira e Salbador di humanidat, den e nòmber di Jesucristo nos Señor. E nòmber den kende tin poder, e nòmber den kende tin salbashon, e nòmber pa kua nos lo yama awe mainta, pa bo fortalesa ku nos lo yama, pa bo e kurashi awe mainta. Den nòmber dje Spiritu Santu, ora Dios manifestá den e Spiritu, anto ku ta duna dominio propio, amor, goso, pas, grandesa di ánimo, kurashi awe mainta. Mi ta saludá bo di sabun djadumingu, un siman sumamente bendishoná. Ta mi orashon ku e Dios ku a primintí Di rekompensá esnan ku busk'é, segun bo busk'é di henter bo kurason. Kòrda e mensahe di siman pasá, Dios ta kumpli. Ke tur bisa bo, Lo bo haña mi, ma tene kondishon, buska mi di henter bo kurason. Yahweh mi ke ta bo bin. Abo ta kansá i kargá. Abo ku tin miedu. Abo ku tin temor. Abo ku bo hansha, ku strès, ku frustrashon. Abo ku bida ta bashí. Abo ku situashonnan ku ta ku tin bo gana di entregá, gana di sali kore bai, manera nan ta bisa, gana di kore bai. Mi ke invitá bo e mente den e Palabra di Dios, tene kurashi. No tene miedu, sea fuerte i balente. Yahweh mente ora Dios bisa bo, pasobra E ta bai hasi bo balente. E ta bai duna bo kurashi ku ta bin di Dios, Yahweh meinta, fortalesa ku no ta. Bo mes lo puntra, Di unda mi yudansa ta bin? Lo mi halsa mi wowo na e serunan. Kiko ta bo, Yahweh meinta, sigura bo den e sala di poder, Yahweh meinta. Ta bin tin un manifestashon di poder i revelashon, Yahweh meinta, den e lugar aki. Oh, manera kada kada Dios ta progresivo, kada bia su cosa ta mas grandi, mas abundante, mas deep. Awe mainda bo ta kla pa sali kantando den tur kos mi ta mas ku vensedor. No preokupa bo awe mainta. Tata mi ta alabá bo presensia awe mainta. Un bon siman pa bo, un siman bendishoná. Ta mi orashon ku Señor kamna ku bo, bai bo dilanti. Guia bo pasonan di viktoria pa viktoria. Duna bo goso, duna bo pas, duna bo sentido di su presensia, e sentido ei ku e ta guia tur asuntu. I sabi ku e siman aki tambe, tur kos lo obra huntu pa bon, si bo ta stima Señor di bèrdat i bo ta yamá segun su propósito. Pero bo ta yamá pasobra bo ta atendiendo su bos. Espesialmente rospondé na su yamada. Dios bendishoná bo obviamente. Un bon siman, un bon djadumingu ni tur. Bo ta sintonisando Delta FM, transmití riba e frekuensia modulá di 92.7 FM. I bo ta den e ora di poder i mi ke invitá bo obviamente eksperenshá e ora di poder. Eksperenshá fortalesa ku ta bin djariba. Eksperenshá ku mester bisa bo tene kurashi. Awe ta bini bo kurashi den tur e kosnan bo tin awe di papia den tur e kosnan aki mi ta mas ku vensedor. Mi ta bo sirbidó, evangelista, predikador Aisha Licena awe mainta, kompañá pa intersesor nos ta kla pa ministrá na bo awe mainta. Abo ku mester di fortalesa den e lucha. Abo mester di kurashi pa enfrentá loke ta bo dilanti. Abo na punto di entregá, abo na punto di bisa no mas. Abo gana di sali kore bai laga tur kos atras. Abo den e pos di soledat, di depreshon, di tristesa. Abo kaba di bisa kasi m'a give up kaba. No tin felisidat pa mi den e bida aki, mi ta destiná pa un bida di derota, frakaso. Awe ki bisa bo ta bisa li kantando mi ta mas ku vensedor den e nòmber di Hesus. Mi ke invitá bo e meinta. E numero di telefòn nos lo por spera e meinta tres bia ocho sero un binti i ocho seis ocho. Laga wende ministrá na abo. Awe palabranan ku sali for dje boka dje ungínan di Señor aki lo hasi diferensha marká den bo bida i prepará pa e palabra di Dios awe. Ora Señor mes bisa bo, no hende. Sea fuerte, sea balente, ke mi Dios ta bisa, i di mi a ordená bo, tene kurashi. I ora Dios bisa e palabranan, bo sa komo? Pasobra e ta bai duna bo fortalesa. Niun hende bo para bo dilanti. E ta bisa bo tene kurashi, e ta bai duna bo su kurashi. I bo ta e papia bo mente komo hende enkurashá. Bo lo bo sa hopi diferente bo mente. Bo ta yamada na hendenan ku, e yamada na hende ku miedu. Ku temor di loke tin dilanti, bo situashon finansiero, ekonómiko, spiritual, emoshonal tin bo ku miedu, frustrashon i temor. Ta basta, no keda biba e bida aki di strès. Bo a bini den mundu aki pa sufri so? Bo a bini den mundu aki pa yora so? Bo a bini den mundu aki pa sla i sota so? Esei ta Dios su plan ku bo bida? Asta ki bo ke terminá, awe Dios a bisa bo, No. You're better than this. Bo meresé mehor, ruman. Dios su plan ku bo ta grandi i lag'é awe meinta papia na bo, duna bo kurashi, mustra bo su plannan, laga bo sa ku den tur kos bo ta mas ku vensedor, ku si e ta pa bo ken por ta kontra bo. Dios bendishoná bo awe meinta. P'esnan ku a selebrá nan ai ku Dios bendishoná bo. Ku bida, ku salud, ku bida abundante, ku goso, ku pas, ku tur e kosnan bon, ku e bon deseonan di bo kurason, i riba tur kos ku tur bendishon spiritual ku Dios ta reservá pa bo obviamente. Happy birthday, God bless you. Esnan ku lanta obviamente enfermo. Kurpa kibrá, Dios, ku Dios su man sanador por ta riba bo i restourá bo mainta. Ku den ora di poder ku bo sinti e poder di Dios pa restourá, pa lanta, Dios bendishoná bo. Ku esnan ku ta tristu, Dios konsolá. Awe esnan, awe ta e Dios di konsuelo, bo ta den presensia di Dios di tur konsuelo. E di mi a konsolá boso, pa boso konsolá otro. Pero e tion ta benta hopi tristu, bo rosnan hopi kibrá, traishon, pèrdida di un ser stimá, pèrdida di un yu, un pareha, un ruman, un bon relashon, un bon amistat, pèrdida di bo mes, bo relashon ku Dios. Kiko tin bo ta yora bo mainta? I bo ta bo débil, sin smak, deskurashá, desanimá, kibrá, down, deprimí, tristu. Aos bo sa bo lanta riba. Lanta riba pasobra mi ta bai ta ku bo. Den tur e kosnan aki bo ta mas ku vensedor. Awe ki bisa bo, mi no ta bai laga bo. Mi ta Dios di tur konsuelo. Awe mi di kambia bo lamento, bo tristesa den goso i baile. Mi ta bai kue bo debilidat i mustra bo mi fortalesa. Paso den bo debilidat bo ta mira mi fortalesa. Mi ke invitá bo awe mainta, ruman, pa bo ta presente den e sala awe di kandela. E ta un lugá ku di bèrdat kada dia Dios ta revelá su mes, ma Dios ta revelá mas i mas. I mas hundu, entre mas hundu bo bai, mas hundu bo ke bai. Yahweh mainta, no hundu abou, hundu den e konosementu di Dios, hundu den e konosementu dje poder di Dios, mas dip den konosementu di ken Dios ta, Dios su grasia, Dios su maravianan. I ora bo yega plenitut di Dios. God bless you awe mainta. Dios konsolá tur tristu awe mainta. Pero si tin un situashon ku bo no ta kabe komprondé, bo ta mester di un palabra di konsuelo awe mainta, un palabra di ánimo, un palabra awe no duda pa yama e number hopi ta yama i eksperenshá. Ku Dios ta real, ku Dios ta konsolá, ku Dios ta lanta, ku Dios duna kurashi. E numbernan ocho seis ocho, ochenta i ocho nobenta i un i e number tres bia ocho, sero un, binti. God bless you. Bo sta luchando kontra kualkier sirkunstansha awe meinta. Ataduranan, bientunan kontrario, un situashon finansiero ekonómiko difísil, luchando ku piká, debilidat, luchando ku situashonnan ku bo ta sinti kasi bo ta pèrdiendo e bataya, luchando kontra bientunan, olanan, marea, enfin, awe si bisa bo, no tene miedu, sea fuerte i tene kurashi, pasobra mi ta ku bo. Aunke afirmá na bo ke ta ku bo. Anto bin tende Dios a bon brasa bo mente bisa bo, Lo mi no faya bo. Lo mi ta ku bo. M'a primintí bo ku mi no primintí bo ku lo bo no pasa dor dje awanan. Mi di ku bo ora bo ta pasa dor dje awanan, lo bo no ta bo so pasobra mi ta ku bo. Ora bo ta pasa dor dje kandela, Lo bo no kima. E promesa no ta ku lo bo no pasa den kandela. E promesa ta, den kandela e vlamnan lo no kima bo awe meinta. Pasobra bo ta bira forsa renobá. Bo ta bira un pak ku kandela no por kima awe meinta. Un ta bai tene bo den e awanan ku ningun awa por lastra bo bai kuné. Mi ta bin eksperenshá awe meinta ku Dios ta real. Bo sa kuantu hende a deskubrí ku Dios ta real? God is real. Ta bisa tema di siman pasada mi ta asina bendiciona cu no sin revel'e un bia mas. E Dios cu ta cumpli y awe ke cumpli bisa bo, bo ta bay ta fuerte. Dios bendiciona bo. Obviamente ki bo por spera, mi ta spera ya bo ta preparando pa djis aki rato bo ta e presente. Pasobra awe Señor tin un momento, bo sa tin momento, bo ta corda Josafat. Josafat ta mi rey di Israel. Ta enfrentá, den buki di Segunda Krónika bo ta haña ta enfrentá un ehérsito. Dado momento nan a drenta den e tera kaba, kaminda Dios a primintí nan. Ku ken mi ta papia awe meinta? Bo ta kanando den Dios su promesanan. Kos ta bayendo bon. Kos ta bayendo oké, bo ta oké. Pero derepente Beibel ta bisa bo, Palabra di Dios ta bisa. A lanta tres pueblo pa bin hasi guera kontra Josafat i e pueblo di Israel, i nan haña miedu i temor, angustia, ora nan a tende ku e pueblonan, e moabitanan, esnan di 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 e tres pueblonan ei a uni pa hasi guera, i nan ta un ehérsito grandi. Ki bo ta hasi ora un ehérsito grandi ta kontra bo? Esnan ku ta kontra bo ta mas fuerte ku bo, you are outnumbered. Nan tin nan ta mas ku bo. Ki bo ta hasi? I Beibel ta bisa, laat mi bai na historia un tiki kisas e por ta nos basa hermenta tambe. Oh, laga mi bai, si, si mi ta kere ta bunita historia, laga mi na bi historia. Si, dado momento Beibel ta bisa bo ku ku e e e e yu hòmbernan di Moab i e hòmbernan di Amon huntu ku algun meunitanan a bin pa hasi guera kontra Josafat. Pueblonan ku bo no a konkistá pero ku t'ei, anto tin biaha e pueblonan den bo, esnan seka di bo, ku Dios no a permití nan konkistá ora nan a drenta e tera. Pero nan a forma, nan a, nan a, nan a forma un aliansa pa bin derotá bo. Pero obviamente Bijbel ta bisa bo Josafat i e pueblo a haña miedu. E pueblo a haña miedu. Obviamente e tema ta tene kurashi. No tene miedu, sea balente. Nan a haña miedu, Bijbel ta bisa bo. Nan a haña miedu, Josafat a haña miedu. Pero mi ta kontento e loke nan a hasi. El a disidí di buska e kara di Señor. El a proklamá un yunamentu. El a yama e pueblo, Ban huntu, ban buska e kara di Señor. I nan a bin for di tur stat bin buska Señor. Awe mainta bo tambe ku tin miedu. Kiko a lanta kontra bo? Ki diagnóstiko a na bo miedu? Ki ekspreshon di bo pareha na bo miedu horibel? Ki palabra dje yu a kibra bo? Ki speransa ki bo ke pas ku bo mundu ta biniendo abou? Kiko a lanta pa hòrta loke Dios a duna bo? Kiko a bin pa kita bèk fo'i bo bo bendishon? Kiko ta kitando bo pas, bo goso, bo siktor di viktoria bo meinta? O awe mi ke roga bo manera Josafat a hasi. Bin na e kas di Dios. Bin na e lugá di refugio, e lugá di haña forsa renobá. Kaya Kolonel Kaya Wenkel number 30, awor mi no laga dia pasa bo forbei. Nan miedu, nan e angustia, nan sklama na Señor. I mi ke bo komprondé, meimei di e reunion, meimei dje asamblea, segun bo tambe ta yama e ruman kisas awe mainta, meimei dje, ora nan reuní bo buska e kara di Dios, meimei dje asamblea awe mainta, mi ke pa bo tambe ta ei den asamblea, ruman, si bo kere Dios awe, Dios ta proklamá e kosnan aki riba bo bida tambe. Nan ta pará dilanti, versíkulo diestres, pará dilanti di Señor ku nan yu chikitunan, nan esposanan i nan yunan, nan ta pará dilanti Señor. E ora ei mei mei dje asamblea, Yahweh mainta, den e nòmber di Hesus mi ta profetisá riba bo bida, ku den e asamblea awe mainta, Segun abo ku ta débil, abo ku miedu, abo bou di atake, abo tambe ku kosnan a lanta kontra bo awe mainta, sentimentu, pensamentu, depreshon a ataká bo, soledat, un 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 atake violento riba bo matrimonio, bo relashon di pareha, riba bo salud, kiko a lanta kontra bo awe mainta? Anto bo no tin forsa pa vense meimei dje asamblea. E Spiritu di Señor a bin, i awe mi bisa, Spiritu di Dios ta riba Su yunan. E Spiritu di Dios ta riba Su sirbidónan awe den e lugá aki, i lo bo sintié den e lugá aki. Spiritu di Dios ta baha. Anto riba e yu hòmber di Benaya, yu hòmber di Yelel, yu hòmber di Matanias, e levita, i el a bisa asina aki, Skucha. Yahweh mi hende, asta ki Dios su mensahero ke bisa bo, Skucha, henter Huda i habitantenan di Herusalèm, tur ku ta skucha bo mente i asta rei, asina señor ta bisa boso. Yahweh mente, e palabra aki ke bisa bo, E ta bin ampli'é, e ta bin deklar'é den e asamblea. No ta bon. Tin bia Dios ta papia kosnan den e asamblea ke no ta papia otro ora. Si bo no por yega awe meinta, bo ta mester di un palabra, yama e nombernan. Pero esun ku por asamblá, ku por bin i keda sin bin, bo ta mis ora Dios pronunsiá e blessing den e lugá aki awe mainta. No ta skakmat. No, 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 no ta táktika pa bo bin. No, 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 no. Dios, mi ke papia bo di e fieldat di Dios. Dios ta e Dios, ta bes e tema di siman pasá, Dios ta kumpli. Ora bo kumpli e kondishonnan, ora e kondishon ta kumplí, Dios e di boso lo buska mi i boso lo haña mi ora buska mi di henter bo kurason. Bo kita tur opstákulo, tur pensamentu, tur idea ku ta stroba bo di yega bo e meinta. I bo buska di henter bo kurason, bo ta bai hañ'é den e nòmber di Hesus. I ora Señor ta bisa e palabranan aki, Skucha henter Hudea, i ta ta Señor su palabra awe meinta, No tene miedu. Sea fuerte. Mi ta komprondé, Señor a komprondé di mi sa ku bo tin miedu, pero awe Señor ta, i ora Dios deklará algu, Su palabra ta kumpli ke tur a bisa bo no tene miedu, e ta bin duna bo e resèpt kontra miedu, no tene miedu, bo sa dikon? Ni desmayá, no kibra bo meinta, no tira sèrbète den rim. Awe ke bisa bo, m'a mira tur e kosnan aki, m'a mira tur loke a lanta kontra bo. Oh, m'a mira bo mente di kiko nos, m'a mira persekushon, m'a mira hamber, manera Pablo ta bis'é, hamber, m'a mira sufrimentu, m'a mira e plan di hende, pero si ami ta pa bo, ken por ta kontra bo? Yahweh Señor ki bisa, Mi kier ta pa bo. No tene miedu pasobra mi ta bai ta pa bo. No desmayá pa motibu dje multitut grandi aki. Awe no pèrdè e multitut ta representá e problemanan, e menasanan, e kosnan eifó ku ke hòrta bo pas, bo goso, bo salud, bo viktoria, bo kiko ta awe mainta armanan formá kontra bo. E di, No tene miedu. Pa e multitut di problemanan, e multitut di kosnan ku bo tin, e multitut di challengenan awe mainta. Pasobra e bataya aki ya no ta di bo, ma e ta di Dios. Ma tuma bo bataya over awe. Sea fuerte i balente, pasobra mañan sali bai kontra nan, awe mes lo bo sali bai kontra nan, i lo bo subi topa nan, i bo no mester bringa den e bataya aki, lo bo stashoná bo mes, lo bo stashoná bo mes, lo bo para ketu i mira kon Señor ta bringa pa bo. I mira e salbashon ku Señor a a pone na bo fabor, o Herusalèm. No, e ta bolbe ripití, no tene miedu ni desmayá. Sali mañan pa enfrentá nan, pasobra Señor ta ku boso. Awe mi a invitá bo bin, bin skucha Señor papia den e asamblea. Awe mainda tur hende ta bon bini. E ta yamando tur e yunan Judá, levitanan, el a yama di tur e tribunan. E ta yama hende di tur tribu awe mainta, di tur kaminá di bida. No ta importá bo religion, bo denominashon, bo pensamentu, bo status soshal, pasobra nos tur ta enfrentá na nos manera reto gigantenan. Bin na asamblea awe mainta, pasobra Señor ta bin deklará kosnan den bo bida awe mainta. Nos ta kai kolega kan wen bo 30. Si e mensahe a touch bo, si invitashon aki bo por haña bo mes den dje, anto dal bo stap di fe awemente, kumpli ku e promesa di di Dios. E di asamblá, Josafat di bin, anto Bijbel bisa henter e pueblo a sali bin. Nan a sali bin, ora nan a sali bin Señor ta papia. Ma ora Señor bisa, Señor a di ku, Señor a bisa Josafat, Yama e pueblo bin huntu pa buska mi kara. I ora nan a yama bin dilanti, ei kere mi. Ora nan a bin dilanti di Dios, Dios no ta faya. Awemente bo Dios lo no faya bo. E Dios di Jacob, e Dios di Abraham lo no faya bo awemente. Sali bo bin, ruman, awemente i eksperenshia e poder di Dios. P'e grupito ku no por yega, pero a bisa, Señor, ta mi. Ta mi awe mente si mi tin miedu i mi ta na punto di desmayá. Mi ta na punto di basha bou den otro. Mi no ta mir'é mas, Señor. Bo ta na punto di mira kake barbaridat awe mainta. Tuna ke pensa asta asta ki bida tin un sentido mas. Mi ke invita bo awe mainta bin tende e palabra di Dios. Bin asamblá, bin kanta alabansa. Mira e Spiritu di Dios baha den e lugá aki. Tuma bo batayanan over, ruman. Duna bo fortalesa ku no ta bin di hende. Duna bo un sentido di kurashi ku bo men sa di unda. I lo bo sali bisando awe mainta, Ma den tur e kosnan aki, mi ta mas ku vensedor. Awe mainta bo ke ta vensedor. No preokupá bo, so awe mainta bo ta mas. E ke deklará bo vensedor. E no a bisa e bataya no ta di bo. Lo bo stashoná i mira e viktoria. Awe, e ke bisa bo ta ta mas ku vensedor. Abo sali bo kas bo bin. Mi ta warda bo awe meinta. Ami no, Señor ke ministrá na abo awe meinta. Manera Josafat mi ta dis yama bo bin n'e asamblea awe meinta, pa ora e Spiritu di Dios baha den lugá aki i e te i kaba revelá kosnan den bo kurason, dip den bo alma bo te i. Esnan ku no por a wemeinta. Pero bo ke Señor papia libertat. Bo ke Señor papia den bo bida manera e bisa bo ten e bataya ki no ta di bo. Mi te bringa pa bo. No tene miedu. Bo tin yen miedu, yen temor, yen di stress. Awor aki mes abo ku no por yega si pa abo ku no no esnan ku ta desobedesido pa falta di fe. Pero abo ku no por yega di henter bo kurason. Ya mi number awe meinta tres bia ocho ser un binti, tres bia ocho ser un binti, of e number ocho seis ocho, ya mi number ki awe meinta ocho seis ocho, ochenta i ocho nobenta i un, ocho seis ocho, ochenta i ocho nobenta i un. Señor es diferencia bo meinta. E te cambia bo miedo den coraje bo meinta. E te cambia bo mente di derota y haci bo vencedor. O e te bay cambia bo meinta cu en bes di ta serbete den rim, bo tin bo man na laire y bisa mi ta mas cu vencedor. Mi por tabata knock out casi mi no kier a sali. Pero mi no tabata knock down. Mi tabata primí di tur banda. Oh, mi no ta mira salida, ma den tur e kosnan aki, Señor tabata pa mi. Awe lo bo sali bisando, Mi ta mas ku vensedor. M'a vense soledat, m'a vense depreshon, m'a vense pensamentunan malu. M'a vense situashon aki, m'a vense e flecha dje enemigu. Oh, m'a vense awe-meinta pobresa, m'a vense miseria awe-meinta, m'a vense strès, m'a vense angustia awe-meinta. Oh, m'a vense preokupashon, m'a vense, bo ke ta mas ku vensedor? Anto Dios rospondé, Mesun ke hasi bo vensedor, awe ke deklará kosnan den e asamblea. P'esei mi ta invitá bo bin na e asamblea. Awe mente di ta ora Josafat, awe mi ta Josafat invitando bo bin na e asamblea. Esei ta mi ròl awe meinta. Bin na e asamblea, bin ora nos bini huntu, pasobra Spiritu di Dios ta baha i papia direktamente dip den bo alma. No tene miedu ni desmayá, pasobra e bataya aki no ta di bo. Stashoná i mira e viktoria di bo Señor. God bless you awe meinta. Oh Señor. Bo ta poderoso, Jehovah ta su nomber. Yama esnan ku no por yega si e number awe ta tres bia ocho. Laimi na alabansa bunita aki. Segun bo ta kana kaminda skuch'é, Jehovah ta su nomber. Segun bo na kaminda skuch'é awe meinta. Oh Jehovah, mighty in battle. Awe ke mustra bo kon poderoso ta den bataya, no tene miedu. Jehovah. Is your name. Oh, su nomber ta Jehovah. Jehovah. Oh, si awe meinta no bataya ku bo, nos a yama riba dje awe meinta. Esnan ku no por yega bin, yama e number ocho seis ocho, ochenta i ocho, nobenta i un. Is your Of e name. number tres bia ocho sero un binti. Pero tur otro, Señor a bisa manera Josafat, bin na e asamblea. Oh, bin, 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 bin e plenchi. Bin n'e sala we meinta. Su Señor ta bay Spirit Dios ta ba i revela i bisa, Mi ta bay tuma bo bataya. Oh Lord. Jehovah. Is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Hallelujah. Jehovah is your name. We bless your name, God. Jehovah is your name. You alone are worthy, Jehovah. Oh Jehovah, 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 mighty, mighty warrior. Awe mi konosé komo e guerero poderoso. You I bo tambe lo sali bisando mi ainda den tur e kosnan aki. are mighty. Mi ta mas ku vensedó. And you Nenga di keda den frakaso, derota, tristesa, den lágrima, den depreshon. Sali bo kas bin awe mainta. is your name. Josafat ta yamando e pueblo awe mainta. Tur ku tin miedu, tur ku tin temor, enfrentando ehérsitonan, enfrentando kosnan ku tin bo ku miedu, ku temor, ku hansha, ku preokupashon. Sali bo kas bin awe mainta. So den e asamblea, Señor ta bay papia i revelá awe mainta. Oh, mighty warrior. Esnan ku no por yega si e number aki awe mainta. Un dia mas. 868 868 8891. Is your Oh, tur enfrentando bataya, abo, echt abo ku no por yega. Pero e promesa di Dios ta bin den asamblea. Loke Spiritu di Dios ta bisa ta bai den asamblea. Ta simplemente esnan ku di ningun sirkunstansia por yega. Pa bo awe mainta, yama number 868 8891. 868 8891 òf e number 3 bia 8020. Invitá bo mainta, tur ku por. Bin na asamblea. Bin ku miedu, bin ku temor. Bin ku sentimentu i ku di entrega. No ta importá, mes. Dios ta hasi maraviya na mainta, meimei di su pueblo. Oh, he's so great in battle. Danki presensia mainta, Señor. Jehovah is your name. Awe ku bisa bo ta sali diferente, bisa mi ta vense, m'a vense. M'a lucha, m'a drenta ku miedu, m'a drenta ku temor, m'a drenta derotá, m'a drenta pensando ku mi no por kontra e seru di problemanan. M'a drenta manera hamber, sunu, manera pa den tur e kosnan aki. M'a sali vensedó, m'a drenta kibrá, m'a drenta derotá, m'a drenta na wèrki, m'a drenta bou di lágrimanan. Pero m'a sali bisando den tur e kosnan aki, mi ta mas ku vensedó. Come awe mainta, laga Spiritu di Dios deklará bo. Laga Spiritu di Dios awe mainta revelá kosnan den bo bida. God bless you. Nos ta Kaya Kaiwenko number 30, kore for di Gosieweg pa Marinekazerne. Esaki ta Ministerio Ora di Poder. Un movementu, e movementu di momento yamando hende sin distinguí koló, rasa, no ta importá bo religion, katóliko, welcome, Pentecostal, welcome, Adventista, Baptista, Metodista, whatever ku bo ta, i hasta no kreyentenan o no afiliá, ku ta kere den Dios, pero pero awe si bo bai na e asamblea, pasobra einan mi ke papia na bo mainta, mi ta mustra bo ki klase di Dios mi ta. Awe mi ke bringa bo batayanan. Jehovah ta su nòmber. Kaya kaya number 30 bin. It's gonna be so blessed. I nos ta bai kanta awe mainta tambe kon viktorioso nos ta. Oh, bin tempran bo partisipá alabansa tambe. E ora ora e pueblo kuminsá kanta, by the way, ora e guera kuminsá bo sa kia ora ora nan mester enfrenta enemigo bo sa ken Josafat a pone dilanti e adoradornan. Alabansa ta presedé. E ta bai dilanti di intervenshon divino. Alabansa i orashon ta bai dilanti. Despues Dios ta bin aden ku viktoria. Oh, mi ta warda bo obviamente. Awe Josafat ta invita bo bin n'e asamblea. Yu yunan di Israel, yunan di Kòrsou obviamente sali bo bin. Bo eksperensha obviamente manifestashon di poder di Dios ora e ba den lugá aki obviamente. Oh, mi ta alabá bo, Señor. Is your name. Mester pasa p'e sala obviamente, promé tur kos ta bai kuminsá. Sperando ku di bèrdat bo ta rospondé den yamada di Josafat awe mainta. Tur ku tin miedu, tur ku ta enfrentando situashonnan menasante, situashonnan ku ta kibra bo, enfrentando enemigu, enfrentando challengenan, desafionan emoshonal, spiritual. Paso ora enemigu a bin lè hòrt, hende ku ta wòrdu hòrtá, hendenan ku hende ke hòrta bo pas, bo goso, bo famia, bo yu, bo pareha. Bo pas, bo goso. Awe meinten, don't give them a chance. Bin n'e asamblea, laga Spiritu di Dios bai deklará bo vensedor. Pasobra ora Dios papia, ora E bisa bo, no tene miedu, no desmayá, pasobra Mi ta ku bo, Mi ta mustra bo klas di Dios bo ta sirbi. Bin smak i sa ku Dios ta bon. Awe meinten, come. Nos ta warda bo, awe meinten. Esnan di Facebook tambe ku bo ta mira so, awe bisa hasi algu diferente. Tin bia si bo ta hasi mesun kos bo no mira Dios move, bo ke pensa ku ta falta di fe, fa pa desobediensia bo no mira Dios obra. I will do something different. Kisa bo yama, pero awe bin. Preocupa no por yama, bo tin dies minuto pa e tema pa yama ocho seis ocho. Abo enfrenta enemigunan ocho seis ocho ochenta i ocho noventa i un. Skibi e numero mi yama. Ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un i e number tres bia ocho sero un binti yo. Oh, awe servicio di berdad mi ta mas cu vencedor. release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ.